ဟုတ်မှာလုံးဝမတွေ့ရတော့ဘူးလို့ကျွန်တော်ခံမှန်းလို့ရတယ်။တောက်လျှောက်ဘန်ခံရတာ။ဟုတ်တယ်။မဲတီရရဲ့အကာရဲ့ဘန်ထားပါတယ်။အကာဆိုတော့ပြီးစ်အကိုင်းထွက်မယ်လို့ယူဆတာလားဗောနော။ဒီနေ့မှာကျွန်တော်ဖရိုင်ဘေ့စ်ကိုစကန်ဘန်လောက်မှာတတိယအကောနေဗီယာဖြစ်ဖို့အရန်ချန့်စ်တော့များတယ်ဗျာနော်။အဲ့လိုအဲ့လိုအဲ့ဒီအားလောက်ကလက်ရှိမက်တာမှာဘန်ဟီးရိုးဖြစ်နေတဲ့အပြင် ပြင်မှာရင်ရဲ့ favorite ရင်ကိုစပြီးတိထားမြာအဲအားလုံးနဲ့စပြီးတိထားခဲ့မြာဆိုတော့ဒါ respect ban သူမဟုတ်ဘယ်လိုပဲ ban ban တဲ့နဲ့ထဲမှာဒါ call level ban လိုက်တာတော်တော်လေးအဆင်ပြေပါတယ်။ကြည့်အဲ့တော့first pick ကတော့ccc နဲ့စရပြာနော်ဒီဘက်ကကျွန်တော်ရင်ကင်မှုတေးကြတဲ့လောက်ရှိပါတယ်ဒီ ccc ရဆိုရင်လဲကဲနောက်ထပ်ပြီးတော့ရအောင်မှာနားရမယ်နောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်ကပြောစလိုမျိုးလိုမျိုး all right ရှင်းနေသိငါတော့သူတို့ဒါကလောက်နဲ့ရူဘီနဲ့ကိုတောက်လျှောက်ပစ်သွားခဲ့တဲ့အထဲမှာပါရူဘီကတော့စကန်မက်ရှ်မှာတော့သူတို့ဘန်ခဲ့တယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဘာချန်နေသေးလဲတခုခုချန်နေသေးတယ်လို့မထင်ဘူးလားဟုတ်တယ်စဉ်းစားကြည့်အောင်ပြန်နော်ဒီနေရာမှာကျွန်တော်တို့ခုနကကျွန်တော်တို့ကွနဗီယာချန်မယ်အဲနာနာချန်မယ်ပေါ့နော်ကွနဗီယာနာနာကလည်းတွဲလို့ကောင်းတယ်ဒါတွဲလုံးတစ်ခုလို့ပြောလို
promise ရဲ့ damage ရဲ့အဲ့ဒီတွဲလုံးကတော်တော်လေး early game damage အထိနာစေလိမ့်မယ်ပေါ့နော်အဲ promise banner ရဲ့ဆိုတော့ through အနေနဲ့ဒီပွဲမှာနာနာထုတ်ချင်ကောင်းကောင်းထုတ်လို့ရတဲ့အထဲမှာပါတယ်အဲ့တော့တစ်ဖက်ကတော့ကျွန်တော်စန်ဂျီကျွန်တော်ကတော့ပြောရဲအလားအလာကောင်းတဲ့ player တယောက်ထဲမှာပါတယ်စန်ဂျီနေနေကတော့ကျွန်တော်တို့ဒါ first clock နဲ့တူတူချက်ပြီး ruby ပါ mino aurora dina နော် dina ရဲ့ကျွန်တော် aurora ကို first time မြင်တွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်ဘာလို့ဆိုတော့ revamp ပြီးကလေးက tournament တွေမှာကျွန်တော်တို့မမြင်သေးရဘူးပေါ့နော်ဗန်ကာရများတော့ဗန်ကာအားကြီးလည်းရှိသလိုတချို့အသင်းတွေကဒီ aurora ကိုတိတ်ပြီးထုတ်ဖို့အတွက်သဘောမတွေ့လောက်နဲ့တူပါတယ်အာ mino တော့ယူလိုက်ပြီးဆိုတော့တစ်ဖက်မှာက diggy ပိုင်းပြန်ယူလောက်မလားအမှန်တမ်းပြောရတော့နော်ဒီဂီယူလဲအဲ့ Aurora နဲ့ Mino တော့နှစ်ကောင်တန်းနှစ်ကောင်ပေါင်းတဲ့တန်းတော့ဒီဂီလုံးဝမခံနိုင်ဘူး။အဲဆိုရင်သူ CC ကို CC ပြန်ထုတ်မှာပဲရပါမယ်။ဟုတ်တယ်။အဲ့တော့ဒီနေရာမှာတော့ရတာဒီလီနာကင်ထားတဲ့ Aurora ရဲ့ changes က sustain အဲ့ဒါဘယ်လိုပြောရမလဲ continuous damage ပိုင်းကိုသွားတယ်။အင်းအရင်လို instant တော့မဟုတ်တော့ဘူးပေါ့နော်။အဲ့ချက်တော့ရှိရပေါ့နော်။အဲ့တော့ကဲဒီတစ်ခါကျွန်တော်တို့ Feyan Martis နဲ့ထွက်လာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါလေးကလည်းရွေးချယ်မှုကောင်းတဲ့အထက်မှာပါတယ်ဘာလို့ဆိုတော့တစ်ဖက်မှာ CC အများရဲ့အချိန်မှာဒီလိုမျိုး immune နဲ့ကောင်းကောင်းလှုပ်ရှားနိုင်တဲ့ Martis လိုမျိုး jungler ထုတ်လိုက်တာလေးကလည်းဒါ god level အဆင်ပြေနေတော့မယ်နောက်ဆုံး less banning နှစ်ခုနှစ်သိန်းစီပဲကျန်တော့တယ် less banning နှစ်ခုစီမှာရွေးချယ်စရာ base ရတော့ကျွန်တော်ကျန်ပါတယ်ဒီနေရာမှာကျွန်တော်တို့ဒါ Falcon Blvkx ရွေးမယ်ဆိုရင် Lilia ကျန်မယ်ထပ်ပြီးတော့တွဲလုံးလေးထပ်ပြီးတွဲချင်ရင်လည်းကျွန်တော်တို့ဒါ Valentina ကိုပါလို့လည်းရှိရရှိပါသေးတယ်ဘာလို့ဆို Valentina ကိုပါလို့ဆိုရှိမှဆိုရင်လည်းကျွန်တော် Minotaur ကိုပါလို့တကယ်ကောင်းတဲ့ ultimate တွေခိုးလို့ရဆိုတော့လေကဲတစ်ဖက်ကတော့ကျွန်တော်တို့ Fog Ban ဒါကျွန်တော်တို့တွဲထဲမှာပဲပေါ့နော် Fredrin ban ထားပါတယ် Lilia ဒါမှမဟုတ်ရှင်ခုနကပြောသလိုပါပေါ့နာနာပဲလားအခုလက်ရှိမက်တာမှာလေ Aura Revan နဲ့ဟာနဲ့ပြီးသွားတဲ့အချိန်မှာ Mage Line လေးကနည်းနည်းလေးပြန်ပွင့်သွားရလို့ပဲသီလားအာနနာတို့ Aura တို့ကျန်တဲ့ Keep ရောက်လာတဲ့အချိန်ဆိုတော့လေ Fasa တို့ဘာလို့ပြန်တောင်းရင်လည်းရတယ်တခါလေးကျရင် Surprise အနေနဲ့ Order တွေဘာလဲထွက်ချင်ထွက်ချလာတယ်ဟုတ်တယ် Cloud Okay ကဲတော့ AOE ဆန်နဲ့ဒီကျွန်တော်တို့ပြောတာ Valentina တော့ဘန်သွားပြီနော်အဲ့တော့ AOE ဆန်နဲ့အဲကျွန်တော်တို့ Minotaur Pass တဲ့တူတူတွဲလုံးဒါ Aura ရဲ့ combo တခုကိုသူတို့ဘယ်လိုပြန်ဖြည့်ရှင်းမလဲအဲ့ချက်တော့ရှိရပေါ့နော်ဒါဆိုဒီဘက်ကရောမာကတော့တေချာသွားပြီဗျာတိလားဒီနေရာမှာရောမာ case ကင်မှာတေချာရဲဒါ ruby တော့ရှိရဆိုတော့သူတို့နောက်ထပ်ထပ်ပြီးကြံတာ Falcon Blvkx ပစ်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့အဲ mid lane ကြံမယ်တွဲလဲမှာပဲ ESP lane ကြံမယ်ပေါ့နော် experience lane ကြံမယ်အဲဒါပေမဲ့ပြန်ပြီးတော့ switch ပြင်လဲ switch တော့နိုင်ကောင်းနိုင်တယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့လဲတိတ်တော့မတေချာသေးဘူးဒါပြီးတော့နောက်တစ်ခုကmelee mesh ခုနစဉ်းစားနေ Aura နဲ့ Valentina နဲ့ဆိုရင် Valentina လည်းပြန်မျိုးယူတော့ကောင်းသားပဲလို့တော့တွေးတော့တွေးနေမိသားဒါပေမဲ့အဲ့နေရာမှာ Martis ကို pick မဲ့အစား Valentina ကိုဦးစားပေးပြီးတော့ယူလိုက်မယ်ဆိုဘယ်လိုဖြစ်နိုင်လဲကိုရောင်ကောင်းတဲ့ဒီတိုင်မျိုးရှိနိုင်တယ်ပေါ့နော်အဲ Aura စီကကျွန်တော်တို့ဒါဘယ်လိုပြောမလဲ ultimate ကို Minotaur ရဲ့ ultimate ကိုယူလို့ကောင်းတဲ့ဒီတိုင်မျိုးရှိရပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီနေ့ instant သွားကျင်လာပါတော့အဲ့ဒါလေးကြည့်ရမှာပေါ့နော်ဘာလို့ဆိုတော့ Martis ပစ်ထားရဲဆိုတော့ဒါဆော့ဆော့စီစီ early game damage ပိုင်းဆိုင်ရာအရန်စဉ်းစားထားပုံရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီ base ကကျွန်တော်တို့ကတော့ပြောလို့မြေ Lilia ကိုပဲထွက်လာနိုင်လားကြည့်ရမှာပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ်တကယ်လို့ late game ကိုသွားကျင်နေဆိုရင်ဒီနေရာမှာ Dovaria ပစ်လို့ရပါသေးတယ် Lilia ကလေ Lilia လဲဒီပွဲမှာအဲ့ Aura Minotaur ဆိုရင်အဲ့တွဲလုံးညီနေဆိုရင် Lilia လဲတော်တော်လေးလှော်ဝခတ်မဲ့ထဲမှာပါတယ်ဒါ short stand ခံနေရမှာဟုတ်တယ်
ပစ်သွားမလဲဆိုတော့တော်တော်လေးစိတ်ဝင်စားတဲ့အထဲမှာတော့ပါတယ်အာရောอืมอะไรเลยย่าไปเนาะပြောနေပြီလေလီလီကတော့ဘန်းသွားပြီဗျာเนาะကျွန်တော်ခုနကြံခဲ့တဲ့ဒါနိုဗာရီယာလေးရရရမယ်ဒါကက်တာတို့ဘာလို့ဆိုရင်လဲ instant ဘိုင်းတော့သွားလို့တော့ရသေးတယ်ဗျာเนาะအေးကက်တာလေးတော့ရတယ်ကက်တာနိုဗာရီယာလေးတော့ကြိုက်တယ်ဗောနော်ဒီနေရာမှာတို့ဘစ်ပါထရော့မလဲကြည့်ရမယ်ကက်တာရမယ်အဲ့တော့ဒီဘက်မှာဒါ AI အနေနဲ့ဆိုတော့ဘာကြီးကြံနေတယ်တော့ jungle ကြံမယ် jungle ကြံမယ် goal lane ကြံမယ် goal lane ရတော့တိတ်ပြီးတော့စိတ်ပူစရာမလို့ရွေးချယ်စရာအများကြီးကြံတယ်jungle ဘာထွက်မလဲ martis နဲ့ရှင်ဖို့အတွက်ရပါတယ်မီနိုနဲ့တွေ့ထားတာဖြစ်တဲ့အတွက် jungle က jury battle ထွက်ထွက် fighter ပဲထွက်ထွက် jury battle ဆိုင်တော့ fighter fighter ဒါမှမဟုတ် assassin jungle ကိုတော့ပို့သဘောကျတယ်ကိုနှစ်ပြာထူချူကဲကိုတို့ဟာဘာစဉ်းစားနေအဲစဉ်းစားကြပဲဗျာเนาะဒါဆိုစဉ်းစားနေတာ EXP ban ကိုသွားခြင်းတဲ့ပုံစံဖြစ်နေရပေါ့เนาะအမ် ban ကဒီနေရာမှာကျွန်တော်တို့ဒါ queen fee ကသွားခြင်းတဲ့ပုံစံများလားပေါ့เนาะအဲ့တော့ဒါ mid ပဲပြတ်ထွက်လာမှာ mid လိမ့်သွားမယ်လို့ထင်တာတကယ် let's play လေးတစ်ချက်စဉ်းစားရပေါ့เนาะဒီနေရာမှာ god level နေနဲ့လဲဒါ drop တွေကိုရှိမှာ EXP တွေကိုအဲ့လိုမျိုး ruby တွေပိုင်းကိုင်းခဲ့တဲ့ကာလာမျိုးရှိရပေါ့เนาะอืมအဲ့တော့တစ်ဖက်ကရောကျွန်တော်တို့ဒါ AI ဘက်ကပြန်ပစ်ပယ်ဆိုရင်အဲ့လို leader အနေနဲ့ဒီနေရာမှာကျွန်တော်တို့အဲ့လိုCC ရေအရန်ကောင်းနေတဲ့အနေထားမှာ Xia လေးပါလေးထုတ်လိုက်ရော Xia Xia လေးကောင် UB ဆန်ဆန်သွားတာမျိုးလေ AOE ကိုမှတော့ UB အဲ wait a minute Barret ပါပါလာရဲဆိုတော့ Nathan Jungle တော့မဟုတ်တော့ဟုတ်ပါဘူးနော်ပေါ့စား Nathan Jungle မြန်ထောက်မလားပေါ့စား Barret Jungle ပေါ့နော်တကယ်လဲကောင်းပါလေဒီနေရာမှာကျွန်တော်တို့အရှိ front line လဲတကယ် Barret နဲ့ကျွန်တော် Minotaur တော့ရှိရဲ CC ရေးရှိမယ် backline ကိုနှောက်ပေးမဲ့ဒါရှင်ရဲ့ CC လဲရှိမယ်ပေါ့နော်major damage အပိုင်းကတော့တော်တော်လေး AI e-sport ဘက်မှာများရဲ့လို့ပြောလို့ရပါတယ်။ဒါတစ်ဖက်ချမ်းမှာရှိနေတာ Gunavia အဲ့တော့ဒီတစ်ခေါက် draft မှာနည်းနည်း NDA များနေတာက Falcon Blvkx ဖြစ်သွားပြီ။ဒါလေးကောင်အရာဒီဘက်မှာယူထားတဲ့ combo နဲ့ကတော်လေးရင်တုံဖို့ကောင်းတယ်။အဲ့တော့နောက်ဆုံး last pick တစ်ခုကိုပဲကြည့်ရတော့မယ်။ last pick ကဘာထွက်မှာလဲ။ဟုတ်တယ်။နန်းနာဗျာနော်။အဲ့တော့ Gunavia experience လေးလားကျွန်တော်ကတော့ပြောစုံမျိုး Gwen က EHP သွားလိုက်ချင်တယ်။အော် Gwen က Ron ပြနော်ဒီနေ့မှာ Benu ကအဲကျွန်တော်ဒီနေ့မှာ EHP ကကြ Ruby ထွက်သွားမှာ Ruby အနေထားလေးတော့တော်တော်လေးကောင်းတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့တခုရှိတာကတော့ဒါနည်းနည်းလေးအဲ့လိုမျိုးအရှိပိုင်းဆိုင်ရာ front line လေးကနည်းနည်းလေးပိုနာရဲ့အနေထားမျိုးရှိပါဘူးဆိုတော့ဒီဖက်မှာအဲ့လို spare fan ဘိုင်းကိုပဲအရန်သွားတဲ့ hero မျိုးကျွန်တော် Falcon Back ကပစ်ထားပြီးတော့ဒီဖက်ကအရန် strong တဲ့ပုံစံမျိုးနဲ့လာရဲပေါ့နော် composition ကအဲ့လိုမျိုးနေတန်း now back line မှာနေမယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာဒါ front line ကမာပေးနိုင်မယ်နှစ်ကောင်ကြီးအောင်ရှိနေတဲ့အနေထားမျိုးရှိရဲပေါ့နော်ဒီဘက်က AI back ကပစ်အရာဆိုရင်လေ drop pick အရာတော့အမှတော့ AI e-sport ဘက်ကပို့ပြီးတော့တော့ကြာပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုဒီဘက်မှာယူထားတဲ့အထဲမှာ damage အများကြီးစားနိုင်မဲ့ကောင်တကောင်းမှမပါဘူးဟုတ်ပါမှာစားလို့ရတဲ့ကောင်လေးအများကြီးပဲကောင်အောင်စားဟာစားမယ်နောက်က damage ပေးမယ် CC အကုန်လုံးလုံးဝပြေစုံနေအောင်ယူထားရပေါ့နော်အဲ့တော့ကဲ Falcon Black vs AI Esports ရဲ့ best of 3 game 1လေးကို caster တွေနဲ့ဒီလိုကြီးကြီးလိုက်အောင်ကဲအဲ့တော့အားလုံးပဲကျွန်တော်ပြန်လဲကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ပြန်လဲကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်တကယ်ကျွန်တော်တို့ကြီးလို့ကောင်းတော့မယ်တော့အမြိုင်ဆိုင်ဆုံးရိုက်တော့မယ် upper bracket ပွဲစဉ်တပွဲလို့ကျွန်တော်ပြောလို့ရပါတယ်ဗျာဟုတ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီရှေ့မှာလေကျွန်တော် best of 3တပွဲပြီးွားပြီဟုတ်တယ်ဒါတော့နောက်ထပ်ဒီနေ့ရဲ့ best of 3ပွဲစဉ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒါအနိုင်ရရှိွားတဲ့အသင်းတွေနဲ့တော့နောက်ထပ်ဒီ upper bracket ကိုဆက်လက်ဒါရပ်တည်နေနေမှာဖြစ်ပြီးတော့ဒါရှုံးွားတဲ့အသင်းတွေက lower bracket ကိုတော့ဆင်းရမယ်ဆိုပေမဲ့ဒီတစ်ခေါက်ထုတ်လာတဲ့အသင်းရဲ့ draft မှာလေအဲကျွန်တော်ဒီ orary ဒီ cc လိုမျိုး hero မျိုးတွေတော့ဒါဒီလက်ရှိ meta ထဲမှာ meta bound တစ်ခုမှာတော်တော်လေးအရေးပါတယ်ဆိုရင် hero မျိုးတွေတော့ဒါထုတ်သုံးလာတော့ပါဝင်လာတယ်ဒီဖက်မှာလေနောက်ဆုံး let's begin နနာရီပါတယ်ကတကယ်ကိုတို့အလုပ်ဖြစ်သွားမလားဘီ7အတွက်ပေါ့နော်စောင့်ကြည့်ရမယ်လို့ပြောနေတယ်ဖက်ကလည်းတော့ aurora ဆိုတော့အဲ့လို mimic နှစ်ကောင်ကဒီ meta list မှာအရန်ကောင်းတူလာတဲ့နေရာဖြစ်နေတယ်ဆိုတော့ mega နေမြဲအဲ့လိုလေဒီ tank နဲ့ပေါင်းပြီးတော့ carry လုတ်သွားမလားတဲ့မှာအများကြီးပဲတော့စဉ်းစားကြရည်များနေတဲ့ဂျားထဲမှာမှ yeah e-sport လားတို့ falcon လားဆိုတော့မိရမယ့်အချိန်ကိုရောက်ရှိလိုက်ပါတယ်ဟုတ်ပါတယ်အဲ့တော့ okay လောလောဆယ်အနေထားရတော့ဒါ drop pick ကိုမြင်နေတိုင်းပဲဗျ AI e-sport ရဲ့ drop ကတော့နည်းနည်းလေးအဲ့လိုမျိုး armor ဘိုင်းရောချစ်ချစ်လေးလေး magic damage ကိုတော်တော်လေးအဲ့လိုမျိုးအဆင်ပြေနေတယ်ဆိုတော့အနေထားမျိုးဒါပေမဲ့ဟိုဘက်မှာပြန်ကြည့်တော့လေဒါကျွန်တော် KH နဲ့ Guinevere Guinevere ကတော့ run ဝါဖို့တော့များပြီ Ben ကတော့ကျွန်တော် Ruby နဲ့ side lane သွားမယ်အဲ့တော့မှာ cloud တွေ martif တွေနာနာတွေနဲ့ဒါ drop ကတော့ကျွန်တော်ပုံမှန်လေးပဲထွက်လာတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဟိုဘက်မှာ barret jungle ဆိုတော့နောက်ပိုင်းမှာတော်တော်လေးကျွန်တော်တို့
dah tu baru aku revenge lini ni lobi nak buat macam tu gaya ni nak buat ke, aro alome let's play arena carnival ye jauh dah play off ways ini ada web di AI Esports Feather Falcon Blvkx ye best of three series kini berwarn ways ni aro starting lah web cipari aro deep ways ni utama ubi tensa bawa maro ceno kesta bayu ni tu kesta zaya ni web cipari lu pion ni bayu nol salah video nol bayu tisu kan aja me biar mau nol free ya tu ye nol jengela mati ni sabi lu tua dah lepas nol PS ke brad so di jangan anak kau lawan leh terdoli di bawah lipaya sah, mana di mati kau bubiru mai deh. Kau nak bayi malin do berat tu ye, di mana wake kan, yang berturu bubiru nol tunggu kau lah, mili nol tuya, pi bubiru kau ini petai dah ibai ya dia mah. Tahu ni nol piwa ini nih, jangan anak kau yang famous bilin nol salah sahaja mah, bubiru sayi leh malin nol panu nih tu abi cima, garuk kau nih CC so, CC soal di mana leh mah aliye terdoli empat yang hiu lemah pade ya. Tu ye di yuyu ni nih terdoli demi tu deh lu piwa ya, mana ro dah pergi dah ni semua ni mah ro jangan lah ini nih famous kudi shani deh. Biro jauh di PM biro, kole mah jenis soalnya, nanti anak kelau dia, no? Nanti anak kelau so, Apple ni nak kuat le, nero sahaja mah, siapa ni mah tu, dah show sulu alida, kau bila gay ni, mian itu minum mian lah ya, bukan mian itu sahaja, show lu mian, biasa sahaja kelau sura le, nero nama itu kune yati ni asal nau mah, terus ni awak nero please cai ni, kau sewin sahaja kau dah lu mewe, di seven original Apple itu kuat cawah, biki ace. Dah dapat mah robi seven ini. Lihat cawa, biasa sih. Tapi tadi yang oh, naik dah. Ali bayinya. Cepat di tempat kita lari. Lina temi dia tertolio na bare. Okey. Dah orang rasa hero ale. Lepas itu dah revenge na bayi. Tertolio tunggu kau ni. Spare ya sepian biro. Dah revenge bila dia ambil lepas dia cero. Nah tertolio mai bare. Pergi ke sana. Jadi mana itu sabi. Jauh lah biro. First date. Awalnya masa porom. So di tadi benda itu lo tertolio jono sedo win lah. First date. So tempat ini free ya. Labi cibu cuita dah lo PS leh jauh sih ni ke. So nak room yang ni le. No level four belakang tuai buat cuita. Macam mana lah bu. Nenek lu ani ni biar milo be. No tadi bagu sen no sen labi lina. Nero level four tadi biar sih thay. Ni dah kuat ni. Ofan ofan lah milo swear di jenah kau pih buat cuita. Mode kau ni cai macam tate level terca wala tu. Yang ini no pressure win milo lo pihon ambik ace. Biar stand pih buat cuita. No kau tunggu lau di stand pih apa yang menauska tauska. Ya, biar tahu jenis first bela, bela panjang dah tu jenis damage di jalan malu tapi lo cawa gede. Lo bandu ne tu, lo kena kau je P7 tu iya kain wah biar. Kalau di dalam le pangsa ni, nebe yasi wah tu belu bau baca tak jora. So dia orang kena rumah di orang ye, dah glassia totally damage tu ada. Okay. Di nani ne, dah di nana berde ma, amyai tu ye berde spare ulo, kau tu tung cawa re. Roba ma, offan ne jor bandu berde saag ni semua. Alau ji, nama berde damage di ne piah wara mewiru mesi ge biar. So, dah tu lucu, no. Ia Esports ini first tadi pun Hiroki nakal. So, pada hari ini, tahun ini niwa malah satu video jadi yasi jari. Okay. Alright, lu kena sulit memang tu. Tuh, Bruce nol stampi jari, kewal jari. Yang dah tu nol nol piolu jari, bukan? Kui mana sepuh nakal nol yasi tu. Biar Hiroki nakal leh nol belaga. Mana tu mania Filipian tahu ini? Di kau naik warali jari. Lu mau main dulu piol ini be. Nampak yang wamai segi guri ada jadi kuna ia Esports nol first tadi mah. Kui cinti tahun ini sulit ni tarimu mana? Neli tadi yasi nol piolu jari. Tuh, memang pakai pihon panjang. Nanari kalau di lagi ni, terdoli duka pime lupion ini jine berpaulus standi jaya mahu ada kuantap ya, nak terasam ni si kueja mah plan, nanari tualu tu itu lupa titu na wake kan, kee stampi jadi jaya mah low free ya, cawa jine berkee papa lupa kelumia tu alina, shaula jine kee guru asonta bilai web cepari. Orang ni mah two man dah boleh malay jauh blazing way ni senji ni dia kredit akan tu nampi sih ni ada dia ya. Rodina pada malay, ia Esports ini terbiro, terus spekum beri tahu biawari. Naga jor Lina ye, itu tembik atau to nani dulu biro. Baru ke jadu nama power asro. Iru kira nautan nak kau terjawar. So, di kalau jor Alibai pada signe ni thaya, terus di mandatory. Bim baru jor, baru ke jor di study mian mian. Alibai tu ye lay nene tembik dia nari. Lupion ini bersenji. Tawar belum aku alu ram ya robiya, dah boleh khusi dia kau lu. Kali di pausa ni nama Alita Wanchu ni kedua. Belakang di naro lepak ke pade nama berkeh. Tambah biro bejaru dah pesan layar dulu. Tawar apa awam ini lima ni jom aku khusi aku biu. Tawar apa piar so ni dah gua goli nara pega. Senji tuan, nenek family lor dah cewa biya. Cewa biya, dah pegah jalan dari nol. Alita ni piar sudah dah cengeng lah ni mas mana kau di tawar khusi aku biu di tawar cuitan ni naro. Di pada nol sime dari pada macam ni, iba awam lu jenol piolu ya me. So kita pakai nol blue lah cuy malah. Jom ni ada lagu di dalam nenek ni me. Di nak lah lulai malah bo no. Dah mula lah you lah mesu ni. Ani orang terdoli niar ya. Niar, matif suvi me. Wen abu ajam lu. Bodo pada nol pola ucar ada cini di kuah di dalam piu piya ma. So leshi ni dah ya lor second dah deh. Ia Esports macam tiba ni ne. Tapi yang dah je ngam ni niwa maria. Nampak 3.5 kilo sabi atau talabi. Okay. Tadi nanti ni tiba dah tu. Apa lagi ma?
first turret leu ma kushi apiao ne tower ba chou ra nai na taku wa ro da tot tor li jor lu da ai e-sport ni ne ali intro ya long wa strong wa bi lu pyo lu ya ya okay. Ba a tru opponent tower ya bi wa di de chain so yin no te ja ba aung le ko kan daw ma aung le ko kan mo ju da ka ga chai ma twa nye da me ya wa le pi lu lo naw ga ni stand line bi lu pi da ka split ka ba tong le a twae pi ya le spell ya lo tot tor li mya wa le lu no lu pyo wa me so okay ya e-sport di wa ma no 355 ke goli a ta zi ne be celebrity no shin mya ni ya me no twi ya me ba falcon blvkx Nenelli Noru, Jane in the Nidham, you want to blue mupon and county PM Jamal, Diga, Trishima, Nana Murina, eh, Guanavia, Viola, Stanley, Jama, Naga Murina, Nina, in the mono, a load of Chicompian, eh, Legaya, one per Sanji, Kutini, and Epsin, Yaku, Trudra, Sanji Gary, the Gaila, Malabo, no, Nedio Sound Chiaba, so Alibayale, Fago Blacket, Draga, Light Chalu, Mayara, Mohovia, Throbama, Offani, she, P. Jaruda, K. K. Stanley. Now PA 78 da molina ri jam birthday sign lu ya le so we me ho ba ma barrel phit ni lo ai barrel ko phet bu a ali wen damage ka yan yi long ga nai ba ma la so wa le lo jano so yin ya le bon a ro pausa da phat ka blue bat di ba phet jaw wa bi blue bat na khu ne a kaung so damage di pe bu chou sa ni tower le di ba birthday test sign final drop fury 3 man so then now we ban lu tat jaw wa ke de lo jano da fe yan ba tap ba wa re now ma two man down over ma le boy le test da pe da bi me pausa the KO be low wa ma taung ni ne now so ma lo jano pe lai ya le bya sanji win la lu da pausa cha wa ke de anitha myo ma ro da clock ga hero kit ta kaung no pyan yu ra ba di ni ma ke 8 pyan thain wa le kaung ne so me ka first tower tan mi lo pe ya le bya yin yin thauk chet di ja de ma lo no ru 6 minute so re anitha ma tower 3 nai lo thi no apai no first tower akon yai bu wa bi da dai no na chain ti ti sa bu wa do now the third tower de ku wa le paw la bu second bai a lu ma position bai akon lo wa ro ya e-sport a de de ku lo ya ni da me ta ku pyan kaung wa da ta phak ka ke lai ya da le sanji sa me sanji ke lai ya da phak ka no jungler ps phin ni ya da tru twa kaung ne no ru key point ta ku lo ro pyo lo ya me bya ba re a paw ma le entropy super position ရှင်နေအောင်မကီ H ပြန်တော့ ban နေရပြီ။နက်သန်ဒမ်မီကလေ301ဆိုတော့အလီတာတော်တော်လေးများနေပြီ။ဒါ9မိနစ် timing မျိုးမှာကျွန်တော်ဘိုင်းရောဒီ hero key ဘိုင်းနေရောတော်တော်လေးအားသာချက်ရရှိနေခဲ့သလိုမျိုး first tower 3လေးလုံးရလာတဲ့ AI e-sport တော့နောက်ထပ်ပေါ်လာတဲ့ tower ကိုပါထပ်ပြီးတော့သိမ်းအောင်ပါဗျ။အဲ့တော့ပေါ်လဲမှာလေပြန် trade ဖို့အတွက်ကိုတော့ Sanji အပေါ်လဲ first tower တော့ create pressure နေပဲသူရအောင်တော့ယူသွားခဲ့ပြီဆိုတော့ဒါရမိုင်းကတော့ဒီတိုင်တော့ပြန်ပြီးတော့ချိုးထားနိုင်တော့ပြီမဲ့တတ်တဲ့3ချိန်လို့ပေးလိုက်ရတာကြီးကတော့ဒါ family mind tenor gap ဘိုင်းမှာတော့နည်းနည်းလေးတော့စပြီးတော့ကွာလာပါနည်းနည်းလေးတော့စပြီးကွာလာပြီဒီကွာလာတဲ့အနေထားမျိုးကနောက်ပိုင်းနောက်ပိုင်းများလာလေနော် network gap တွေပါရရန်နော်အားသာလာမှာတခုတော့ရှိလာမှတင်ပါဆိုတော့အခုချိန်ကနော် blue bat ရရင်လည်း blue bat ကို pressure ပေးတယ်တစ်ဖက်ကနော် jungle တော့တောက်လျှောက်လုံးမှာနော်တစ်ဖက်က free hand စားကြမရှိတော့အောင်တောက်လျှောက်လိုက်ပြီး pressure ပေးနေတာတခုကတော့ late game ပို့ပြီးတော့နည်းနည်းလေး fake နော် black နေနဲ့သတိထားမယ်လို့နော်ပြောလို့ရမယ်ရင်တစ်ဖက်ကနော် bat တွေပါလာတော့ကြိုဝိုင်းနဲ့ blue bat rubber တော့ပြန်တော့ရထားသေးတယ်ဗျာအဲ့တော့ all in မှာတကောင်နေပဲရှိနေကြတယ်တော့ရင်ရောလာပြီးဖြတ်ဖို့ကြိုးစားစံကြီးပြစ်ချက်တွေကြားမှာတောက်လျှောက်ပြန်ပြီးပြေးတယ်ရေရိုးပြစ်ချက်လေးနဲ့ထင်တလောက်တော့လိုက်ဖို့မလွယ်သေးဘူးဗျာအဲ့တော့ all in မှာနည်းနည်းလေးဘတ်တယ်အရေးယောင်ပြပြီးတော့ဘောလဲ second tower ကိုသွားပြီးတော့ဒီ main tower ရဲ့နောက်ပြီးတော့ alita ရဲ့ပေါ့နော်သွားယူရတယ်ဗျာ black alita ဆိုရဲတွဲလို့နေအောင်မှာအပေါ်လဲ second ထပ်ပြီးတော့မသိမ့်ပိုက်ထားရင်းနဲ့ mega second ကိုပါနည်းနည်း try နေနေတဲ့ပုံပဲဘာလို့ဆိုအောက်မှာကျတော့ cloud နဲ့ ruby နဲ့ရောက်နေတာကိုကောင်းကောင်းရင်သိတယ် cc နဲ့ vision မြင်နေရတဲ့အချိန်မှာ mega secondကျွန်တော်တရွေ့ရွေ့နဲ့ချိုးလာနော်တာဝါ9တိုင်လောက်ရှိသွားပြီဗျတကယ်ကိုကျွန်တော် AI e-sport အနေနဲ့ lane matchup ဘိုင်းနေရောဒါ roaming gang ရဲ့ဘိုင်းနေရောဒီချိန်မှာပို့ပြီးတော့အားသာနေခဲ့သလို damage ဘိုင်းရကြည့်မယ်ဆိုရင်လည်း AI e-sport နောက်ဘိုင်းမှာကျွန်တော် 6.4k အားသာချက်တွေနေပဲတကယ်ကိုသူတို့အနေနဲ့အာလီဘိုင်းဘက်တရီမှာတော့နော်ဥဆောင်နေခဲ့သလိုအောင်လင်း second မှာထပ်ပေးလိုက်ရဒါနည်းနည်းလေးများသွားပြီလို့ပြောလို့ရပြီအောင်လင်း second mid second post second အကုန်ထပ်ပါသွားပြီဗျSo 9 minute kon tong a lo no di first tower a kon lo chu wa le no 10 minute a jaw ma second tower a kon pa wa le so da a ne li mya de no naw tat no 30 second win nit khu ma paw la mae lo da kaung lo da tat pi lo yu law me lo no myin le ba so free hand a level 11 law di tu pyan mi five space sha da nai na a lo phat ka ps net chin me tu tsin law be kwa raw da naw ka ni na na di ruby di ban di ba nya phit ni de a twat no win lo thwat lo wa raw ya de ani tha de myo be tu lo shi ma le shi ni de dam me out push ko no law law nga nga pe nai me so yin le no ba de pyan ta kaung ta wa nai mu lo mya wa di le fake black a lo jaw lo da me ko ni thauk ka raw ma ma cha kin jaw lo da say second loss first loss ပေါ်တော့မယ်ဆိုတော့ဒီ low လာယူမှာလားဒါလာယူမှာလားပေါ့လာယူလာမယူသင့်ဘူးလို့တော့ထင်တယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ first loss ဒီကျွန်တော် easy defend လို့ရသေးတယ်ကျွန်တော်တို့ဒါ second tower တွေလည်းပေးတာပြီးွားပြီ low opposite lane မှာသွားပြီးတော့ gank plan နဲ့ကျွန်တော်တို့ဒါ tower တွေပြန် push တာမျိုးလို့ပါလို့လုပ်လို့ရတယ်အဲ့ plan လေးပဲတည်သွားမယ်ထင်တယ်လောလောဆယ်တော့ low now တော့ falcon blvkx အနေနဲ့မလာတော့ပဲအောက်လန်ကျွန်တော် first tower cloud တို့ဒီ winnebia တို့သွားပြီးတော့ပြန်ကြည့်နေတယ်အရှင်းမှာတော့ fade ရန်နည်းနည်းလေး vision လာပြီးတော့ကြည့်တယ် model coin ကြောင့်ပြန်တော့ ban နေရရင်နဲ့ပဲအောက်လန် first tower တော့၃កောင်လို့ပေါင်းခဲ့နေကျွန်တော် falcon blvkx တကယ်တော့ဒါရင်းတစ်កောင်နဲ့ရှိရဆိုရင်နောက်မှာရင်းထိမ့်ဖို့တော့မလွယ်ဘူးဆိုတော့ law ပေးပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒါ tower ပြန်ပြီးတော့ trade လိုက်တဲ့ပုံစံမျိုးပဲအဲ့တော့ဒီဘက်မှာလည်းရင်းကျိုးကျိုး damage ဒီတကယ်ဟနာချင်နေနေပဲ kh တစ်កောင်ပြန်ပင်းလိုက်ရတယ်ဗျာဒါကတော့ကျွန်တော်ရင်းကြီးတန်ပါမလားဘို့ဟိုဘက်မှာလည်း law ပေးလိုက်ရတယ်အောက်မှာ tower ပြန်ရပြီမြဲကျွန်တော် kh လည်းကြာသွားတယ်နောက်မှာဟုတ်တယ်
No, di dalam ini lawan AI Esports Mega Taiwan, Mega Taiwan itu try one ini ni time beri sih. Pelan mah pada spell, file kau kongsi. Kongsi apa pelbagai pelbagai macam jodoh ni. Lawan lebih pelbagai lagi. Mula ni apa macam cara? Ali dah terlalu tuh kau awal esok. Pelan ni PS kau kau tuh pelbagai awal esok. Nampak ni tahu siapa? No, nanti apa macam pelan itu jamin itu tapi macam ni Ali dah. Cawan jangan aku pelan pelan PS macam yang tuh kau awal esok. Macam ni PS kau pelan malu lah. Macam violence ten ni cara mah. Tawa jua itu PS kau cawan terlalu chance kau ni lepas tuh pada awal. Nampak ni dia tu nak wake up apa? Wang itu senji, demi cawan ini juga nak terdalam attack itu kuna juga. Krimen pressure panik itu terkali berlari itu tahu mana ciau mereka. Boleh mana terdalam krimen itu mega tower tapi itu AI Esports ini try ni gaya. Oleh mana jauh tapi krimen dia parah dia jari mega tower ro penuh account itu defend hari sebelum first lawan mega nali krimen juga abis AI Esports lawan macam ni tu awak mega apa juga jodoh ni penuh open. Nampak KA wireless lamp itu jodoh macam yang semua penuh pausa kurang was study MI. Sebenarnya nama ro, awalnya Mega Tower wa, tapi video pisa layabi. Ro Mega Tower ni, first lawan ni, cawan Juan ini ia Esports itu lima ini nama le jauh fego black. Realize, lawan mati itu nama le, tapi dia orang damage dia sama KH and ini, jadi pisa layu nama fee yang tak kau bayar. And ini mianik ke dalam video Mega K by ini betul. Two men down sudah pada kuro AI Esports. Takari bersungta wamala sauno cia mesti. Dan jiwa kalau wimpi dali ada kemain ni lebih orang betul. Only wimpi pura cuma cuaca ni bi krimi pressure. Takau no cia mas tapi bi bano. Cawa ke biar orang sanji biar mici na jenis suami mana mega win lah krimi pressure. Nenek ni mian ni kena nama pi seven. Tu ini yang kami stand pi ni kena nama ro AI Esports. Gain number one. Kaunso attack ini nanti yasih tua ke biar siapa le. AI Esports takau web pergi saja sedem ni jo first law ini. ถ้านายเวทคู่ยาวเนาะชาพูดว่าอะไรเนี่ยตัวตัวลีกองนี่ลูกเบียวเลียเลยดีกว่าดีลอนเนตต์อะไรเนาะสมบัติมาซูรุชิตรูแต่ถ้าเกิดดีกล่าวนี่เนี่ยบอกเนาะเบลเจอร์วุ่นวายเนี่ยฮิโรกิดาอย่างเปลี่ยนเพื่อดามยูริมีอาเป็นเมลเลยเฉยโน่จะเอาเสียงมาพิวากิอยู่เนาะแต่เกี่ยวดีกว่าเอาไปเทมเป็นเฉยกว่าเลยแต่ไม่เป็นกว่าเลยใช่ไหมเปลี่ยนชาบุตรก็ปลุ่มอะไรเสียงมาพิโรเนาะมาเราเฟสลอนเนี่ยเป็นอย่างอีสปอร์ดาเคนนั่น